hefo pawb yn ddibynnol ac yn defnyddio eu ffôns yn rheolaidd bellach, da ni'n ymwybodol iawn nad ydy mynediad at y rhyngrwyd o hyd ar gael i bobl, ond mae hynny bellach wedi newid yma yn Llangefni a bellach mae yna Wi-Fi cyhoeddus am ddim i ymwelwyr ac trigolion yr ardal. Mae'n debyg na hwn ydy'r dyfodol, dinosaur o dwi'n hen ffasiwn ofnadwy, ond na, i'r bobl ifanc a bydde felly mae o'n gwneud access iddyn nhw am ddim, mae'n gorfod bod yn beth da yn tydi. I think it's a positive and it'll be very good for all businesses in Llangefni, especially for the visitors when they come in. They can have free Wi-Fi, sitting on the benches, sitting all in town. It'll be very good for Llangefni. Yn bendant, mae'n mynd i helpu busnesau bach yn bendant sydd i bobl gadw i fewn a cael mynd ar y wefan ag ati. Mynd i ddod i fewn i'r siop a gweld beth maen nhw eisiau wedi achos ni ar y wefan hefyd. A dyna fi wedi connectio i'r Wi-Fi yn Llangefni. Mae o mor hawdd â hynny. A hefyd, da ni'n edrych ymlaen i gydweithio'n bellach efo Cyngor Sir Ynys Môn a Llywodraeth Cymru i osod mwy o systemau Wi-Fi mewn cymunedau eraill ar draws yr ynys.